Biz bugün tanyertinde avarayı tamasha dalga aşıp durmun. Bugün perelet. Ne o? Video tüsürüp atırım o. Ben çöyümü. Ne siyağın gele jatırmın? Mağın kelmeysin ba deyip atsın ba? Ne sağın kiyatım? Qaysın, jadayın qalay? Jaqsı ma? Qazır men. Әлі іштене берген жоқ, тамағы көген жоқ мұн? Қаз қыттай күтті тұр. Қос таңертеңгі даланы, тазауан шығып, сүйірбенде отырғаным ол. Қаз тауықтарға барып келейін. Істеп атыр екен. Тұрдым екен, ұйқыдан десін. Осы тауықтар деген. Ерте тұрып, айқайлайтын еді. Тұрыс жоқ, мұнар қайлайтын еді. Мұнжақта жүрсіңдер ма? Ана жақта есіктің ашылғанын біліп, кет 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 кірме, кір кір, ішке кір, жүр, жем берем, жүр, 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 жем берем. Қалайсыңдар, жақсысыңдар ма, жағдайларың жақсы ма, күтіп жүрсіңдер ме мені, әлі далаға шығып барсыңдар ма не? А, далаға шыққыларың келіп тұр ма? Е, жақсы, далаға шықсыңдар, далаға шығыңдар. Сыртқа шыққысы келіп тұрған сияқты, құтты сүйебен деп тұра тұрсын мен тамақ алып. Етіп көлгенше. Неге өріп өтсін? Қарын ұшып тұр ма не? Қаз қазір келем тамаққа. Қаз тамақ алып келем. Балапандар ма жем беріп кетейінші. Олар не істеп атыркен. Ана далаға шығып кетті ғой. Бісміллә. Мәссаған. Қалайсыңдар? Үш балапан. Мына жерде үшеуі тұр. Не істеп тұрсыңдар? Үшеуің бірдей. Тұрсыңдар. Қалдарың жақсы ма? Мына тауықтың астында балапандары тығылып қалыпты. Неге тығылып жатсыңдар? Мата кішкен берейін сендерге. Чип-ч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 ип. Кел. Ей, келсейші. Келмей тұрған, неге келмей тұрған. Түп-түп-түп, жемдерің тұрған, жемдер. Мен болып түсіндім. Шошып.